O bore da, chroeso chi yma yn enw'n Harglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael cwrdd efo'n gilydd ac i chi sy'n ymuno ar y we, croeso mawr i chi hefyd. Gobeithio byddwn ni, wel dwi'n hyderus byddwn ni'n profi bendith yr arglwydd. Mae Duw yn ffyddlon a mae o di addo cwrdd a'i bobl wrth i ni geisio i wyneb. Chydig o gyhoeddiadau yr wythnos yma. Cwrgweddi nos Fercher. Wedyn, da ni sil nesa pethau chydig bach wahanol. Mi fyddwn ni yn cwrdd yn y bore fel arfer yn yma, ond fydd dim cwrdd nos sil nesa yn hytrach. Da ni yn cael mynd draw i borth i gael cinio, neu cinio hwyr neu te cynnar. Mae'n dibynnu pa ffordd ydych chi'n edrych arno fo. So mae hynna sil nesa. Yn y cyfamser, yn dilyn y cyfarfod aelodau nos Fercher, mae yna bapurau pleidleisio yn cael ei rhannu i chi ar ddiwedd gwasanaeth. Cyn i chi bleidleisio, mae yna neges wedi cael ei anfon i chi ar e-bost. Da ni'n gofyn i chi ddarllen y neges honno, sy'n egluro chydig bach ynglyn â be oedd yn meddwl yr henuried wrth i ni ddod â chynnig ger eich bron chi. A dwi'n credu bydd o'n help i chi fedru deall wedyn be da ni'n sôn amdano fo. A bydd isio i'r pleidleisio fod yn ôl erbyn wythnos i ddydd Mercher. Ond cymwch gweddiwch a phleidleisiwch yn ôl fel mae'r arglwydd yn eich arwain chi. Iawn, oce. Dyna fo. Peth arall sydd eisiau i ni sôn amdano fod i'r cylchgrawn holi. Mae'r cylchgrawn holi wedi cyrraedd. Mae yna gopïau fama i chi i'w cymryd efo chi adre os ydych chi isio. Mae Steffan am ddweud gair ynglyn â hynna. Gret, diolch yn fawr iawn. Jyst cwpl o bethau gychwyn efo. So, mae'r cylchgrawn wedi cael ei gyhoeddi. So, jyst rhywbeth personol i gychwyn efo. Wthnos diwetha nathon ni rannu nhw allan i eglwysi. So mae 'na 35,000 wedi cael eu prynu ac yn cael eu rhannu allan. Ac oedd o jyst yn taro fi wthnos yma wrth i mi yrru o gwmpas. Just y potensial sydd yn hwnna. Os da chi'n meddwl bod os ydy'r 35,000 o'na mynd i gael ei rhoid i 35 aelwyd gwahanol, faint o bobl sy'n mynd i ddarllen, neu efo'r potensial i ddarllen, a darllen y Beibl hynny, mae 'na lot o'r Beibl yn hwn. So, just gofyn, ewch chi plis weddio dros y copïau sydd wedi mynd allan. Maen nhw'n mynd allan mewn eglwysi ledled Cymru. Be sydd yn lyflu ydy maen nhw'n ddwyieithog, a mae lot o'r eglwysi sydd wedi prynu nhw yn eglwysi Saesneg. A maen nhw'n gweld yr angen i estyn allan i'r Cymru. A maen nhw mewn lot o ardaloedd lle does na ddim eglwysi Cymraeg sydd efo'r efengyl yn glir. Mae 'na lot o eglwysi Saesneg yn gweld lot o'i plant nhw'n mynd i ysgolion Cymraeg ac yn y blaen, a felly maen nhw'n gweld y potensial i estyn allan i'r Cymru. Felly, plis gweddiwch am hein, gweddiwch y bydd Duw yn ei defnyddio nhw. So, dyna'r peth cyntaf. Yr ail beth ydy'n amlwg, mae gennym ni gopïau efo'r eglwys yn fama. Mae'r eglwys wedi prynu rhai hun. Os da chi eisiau cyfrannu tuag at hwnna, fedrwch chi wneud i William. Ond plis cymrwch rhai a rhannwch nhw. Pwrpas nhw wir ydy bod nhw'n cael eu rhoid i berson gan Gristion. Neu di fel ffordd i gychwyn sgwrs, fel ffordd i ddangos i bobl be dyn ni'n gredu ac mwyn gobeithio falle annog sgwrs gyda rhywun. So please
please cymrwch nhw. Mae yna rai yn fanna, fydd yna fwy o gwmpas wythnos nesaf hefyd. Wedyn, yr peth olaf ydy Rhiwlas. So, da ni wedi bod yn cwrdd yma am, faint bynnag o fisoedd, ac yn amlwg yn y flwyddyn newydd, da ni'n gobeithio symud yn ôl i Fangor. Ond ers dechrau bod yn Rhiwlas, da ni wedi gwneud cysylltiadau gyda'r gymdeithas leol. Da ni wedi cael lot o help gan bobl o y pentre, ac felly mae'n gyfle briliant i ni, efallai dros y dolyg, jyst i ddeud diolch i'r pentre ac i estyn allan chydig bach. So, da ni'n gobeithio wythnos dros yr wythnos a 2 nesaf yma i roed un o hein ym mhob tŷ yn Rhiwlas. So, os ydych chi yn medru helpu efo rhoi nhw allan i bobl o ddrws i ddrws yn Rhiwlas, plis cysylltwch efo fi. Ac yn chlwm efo hynna wedyn, dych chi'n gwybod, da ni wedi meddwl wneud cyfarfod carolau cymunedol yn y neuadd yn fama wythnos i ddydd Sadwrn nesaf. Rwan oherwydd Covid, da ni ddim yn siŵr o gwbl os da ni'n mynd i ddefnyddio'r neuadd. Rhaid i ni weld sut mae pethau. Dydy pethau ddim yn briliant yn y pentre ar hyn o bryd. Ond mae gennym ni opsiwn tu allan, sef o flaen yn tŷ ni yn fanna ar hanner cylch na. Mae yna weithiau, mae yna ambell i beth cymdeithasol yn digwydd yna. Ac felly oedden ni'n meddwl, wel, os na ddewn ni ddefnyddio y neuadd, oherwydd pethau fel Covid, yna efallai fedrwn ni wneud rhywbeth tu allan. Ac felly, gweddiwch am hwnna. Ac os ydych chi'n medru helpu, hynny di'n amlwg fydd o'n wasanaeth eitha byr, rhyw 40 munud, achos hyd yn oed pan mae'r tywydd yn dda yn Rhiwlas yn y Gaea, mae hi yn oer ac yn wyntog. Ond plis gweddiwch, mae yna lot o bobl wedi deud bod nhw isio gwasanaeth cymunedol carolau. So mae o'n gyfle, dyna pam da ni ddim eisiau canslo, really. So mae hwnna'n syniad sydd gendyn ni efallai wneud rhywbeth allan yn fanna. So eto, os ydych chi ar gael i helpu efo hwnna, please cysylltwch efo fi. 6:00 ar ddydd Sadwrn 18, 18 o Rhagfyr y fydd y gwasanaeth yna, boed o yn fama neu tu allan. Gret, diolch. Diolch yn fawr, Steff. Ac wrth sôn am y cyfarfod yma ar y 9fed, y dydd Sul, y diwrnod wedyn, fydd na ddim cyfarfod yn y bore, mae'n debyg, ond mi fyddwn ni falle'n gwneud rhyw fath o weithgaredd yn dibynnu ar y tywydd. Ond mae'n cyfarfod ni y Sul hwnnw am 1/2 wedi 5. Oedden ni wedi meddwl am 5, ond 1/2 wedi 5. Mae'n byr debyg yng maes parcio archfarchnad Asda ym Mangor. Dwi'n dal i ddisgwyl cadarnhad ganddyn nhw. A fydd hwnnw'n wasanaeth dwyieithog. Mi fydd o unwaith eto gan bod ni allan. Mi fydd o ddim yn gyfarfod hir iawn. Da ni'n ymuno, wel, da ni wedi gwahodd, ni sydd wedi cychwyn hwn felly syniad, ond da ni gwahodd, a mae yna 2 eglwys, Ebenezer, Eglwys Penrallt a Mwseg, yn ymuno efo ni yn y cyfarfod hwnnw. Mae band Byw Maris yn ymuno efo ni hefyd i gyfeilio'r carolau. Wedyn, eto, dibynnu be di sefyllfa o ran be mae rheolau'r Llywodraeth yn ei ddeud ac yn y blaen, ond byddai'n gret sef o yn digwydd. Byddai'n gret se rhywun yn barod i gymryd rhan efallai, darllen darn o'r ysgrythyr neu rhywbeth fel yna, darllen darn o'r ysgrythyr. Neu falle os ydych chi yn teimlo yn ddigon hyderus i roi tystiolaeth o sut ydych chi gredu'n yr arglwydd Iesu Grist, a pan bod hwnna'n neud y dolyg yn sbesial, yna siaradwch efo fi, a mi fydd angen stiwardiad ar y noson i wneud yn siŵr wrth i bobl yr i fewn i'r maes parcio bod nhw ddim yn gyrru dros y bobl eraill sydd yna ac yn y blaen. Felly,
dyna da ni'n meddwl amdano fo. Reit, wel dyna ddigon o adverts. Gadwch chi mi ddarllen Psalm 114. Pan ddaeth Israel allan o'r Aifft, tŷ Jacob o blith pobl estron ei llaeth, daeth Juda yn gysegr iddo, ac Israel yn arglwyddiaeth iddo. Edrychodd y môr a chilio a throdd yr Iorddonen yn ei hôl, neidiodd y mynyddoedd fel hyrdod a'r bryniau fel wyn. Be sydd arnat fôr dy fod yn cilio, a'r Iorddonen dy fod yn troi yn ôl? Pam fynyddoedd yr ydych yn neidio fel hyrdod a chwythau'r bryniau fel wyn? Cryna o ddeiar ym mhresenoldeb yr arglwydd, ym mhresenoldeb Duw Jacob, sy'n troi'r graig yn llyn dŵr a'r callester yn ffynhonnau. Chi'n ei weddio. Arglwydd yn Duw, dyn ni yn gyfarwydd iawn a hanes Israel yn dod o'r Aifft, a'r môr coch yn rhannu a'r Iorddonen yn rhannu wrth i Israel fynd fewn i'r wlad. Ond oedd yw'n tad yr hyn oedd yn gwneud y cyfan yn bosib, oedd nid i bod nhw'n bobl sbesial yn genedl arbennig, ond efo ti yn Dduw mawr a efo ti efo nhw. Ac felly y bore yma, da ni'n credu efo ti'n Dduw sydd yn dymuno dod at i bobl. A'r bore yma wrth i ni geisio dy wyneb, da ni'n gofyn ei di roi ni'r ymdeimlad hwnnw, efo ti yn y lle yma, efo ti efo pobl adre sydd yn gwylio, a efo ti Dduw'n tad yn siarad efo ni am dy gariad, am dy ras, am y llawenydd yr o ti am i ni i brofi fel dy bobl. Felly, da ni'n edrych at ti o Dduw'n tad. Da ni'n pwyso ar yr hyn nath Iesu Grist drosto ni. Da ni'n agor yn calonnau yr ysbryd glân weithio yn om ni. Tyrd o Dduw, gogoniant mawr i denw trwy Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n fis Rhagfyr, felly mae'r carolau yn cychwyn. Dim yn llawn, sos nesaf falle fyddwn ni yn meddwl mwy am y Nadolig, ond da ni am ganu rwan carol sydd yn edrych ar yr holl gynllun mawr yn y dydd cyn dyfodyddiau. Trefnwyd dydd, dy ddyfod di. Trefnwyd bore gwyn y geni cyn goleuon di arni, cyn bod pechod. Trefnwyd cymod, trwy gyfamod perffaith drindod, trefnwyd aberth trosom ni.
Reit, wel, di'r plant yn dod ymlaen am funud bach, ysgol chi fod yn da. Tra mae'r plant yn dod, fe ddylwn ni hefyd fod wedi sôn, mae Dafydd heddiw yn pregethu yn ofales Bro Aled yn Llansianan. Felly, dwi'n siŵr bod ni yn falch bod yr Efengil hefyd yn cael ei rannu yn fan honno a sawl lle arall. Reit, wel, ydych chi'n iawn? Da chdi cael wsnos oce? Do? Do, efo. Ar gyfer beth sy'n gen ti ar dy ben, Lowri. Efo. Reit, wel, os dwytha, dyma fi'n sôn wrthoch chi am ganwyll Advent yn do. A ganwyll, neu coron Advent. Coron efo 4 canwyll. Ac un ganwyll yn cael ei goleuo bob wsnos. Y ganwyll gynta, yr wsnos gynta. Chi'n cofio be oedd y ganwyll gynta yn sôn amdano fel Lowri? Gobaith, da iawn ti, gret. Reit, heddiw, dwi eisiau sôn am yr ail ganwyll. A'r ail ganwyll yn cynrychioli, yn dod paratoi. Paratoi. OK? Rwan, mae paratoi yn rhywbeth pwysig i wneud wastad. Pan mae gynnon ni rhywbeth i wneud, dyn ni angen paratoi. Enghraifft, os ydych chi eisiau gwneud cacen, chi angen paratoi, dydych chi? A ni'r llun nesaf? O, dyma fo fe fanna. Angen cael y cynhwysio ni gyd at ei gilydd. So fanna, mae gynnoch chi... O, chi ddweud beth ydych chi'n weld fanna? Beth sy'n angen i wneud cacen? Elain. Ddim yn siŵr? Na. OK, then. Beth sy'n... Ha? Wyau, na fo, mae yna wyau yna. Reit, Anna. Blawd, da iawn. Aran. Siwgr. Dewi. Menyn. Ie. Oes yna rhywbeth arall yna? Da chi'n meddwl? Ie, mae hwnna wedi cael ei ddweud yn barod. Reit, Aran. Llefrith, ie. Dwi'n meddwl bod yna lefrith yn y jar ar y chwith fanna. Nefo, a dwi'n yn siŵr be arall os yna halen, ond mae yna rhywbeth yna sydd yn helpu'r blawd i godi. Rhywbeth i wneud i'r blawd godi. Ie, Lowri. Aran. Wel, mae raising flour neu baking powder, dwi'n meddwl, oedd y ti'n meddwl amdano fo, ie? Nefo, reit. Chi'n gorau paratoi, cael y cynwysion yn barod. Ond chi ddim jyst yn gorau cael y cynwysion yn barod. Chi angen pethau eraill hefyd i allu wneud cacen. Ac yn y llun nesaf, wel, chi angen bowlen i allu cymysgu pob dim yn ydych chi. A wedyn mae llwy mwyn cymysgu pethau'n iawn. A weithiau, di llwy ddim yn ddigon da. So ydych chi'n gorau cael peiriant i gymysgu. Da chi'n gorau cael tin wedyn i allu rhoi'r cyfan ynddo fo. A mae rhywun fanna wedi cael tin siap calon. A wedyn da chi'n gorau cael y ffwrn. A neu'n siŵr bod y ffwrn wedi cnesu a da chi'n rhoi... Mae yna lot o waith paratoi i allu gwneud cacen yn does. Ni'n paratoi. Ond, efo coron Advent, da ni'n dweud bod ni'n paratoi ar gyfer y Dolig. A mae yna lot o bethau da ni'n meddwl wneud wrth baratoi ar gyfer y Nadolig. Rhoi coeden Nadolig i fyny, a'r addurniadau i gyd. Falle sgwennu cardiau, rhoi cardiau i bobl. Paratoi yn rhegion, meddwl am y bwyd ac yn y blaen. Ond fel Cristnogion, da ni'n meddwl o ddifri. Mae peth mawr am y Nadolig ydy y llun nesaf, ydy'r hanes yma. A felly fel rhan o'r paratoi ni ar gyfer y Nadolig, beth sy'n dda ydy meddwl am be ddigwyddodd. Meddwl am stori Iesu Grist.
Okay? So yng nghanol yr holl beth eraill, cymwch amser a meddyliwch am pobl yn yr Hen Testament yn edrych ymlaen at y Meseia. Meddyliwch am y doethion a'r seren. Meddyliwch am Mair Joseph yn gorfod cerdded yr holl ffordd draw i Bethlem. Meddyliwch am y bugeiliad, yr holl wahanol bethau yna. A meddyliwch be oedden nhw'n meddwl wrth i'r pethau yma ddigwydd. A byddai'n ei helpu chi i baratoi ar gyfer y Nadolig. Iawn. Wel, mae yna daflenni. Mae yna rhai o'noch chi efo'r taflenni yn y cefn yn barod, ond rhai eraill o'noch chi, mae'r taflenni ar y gader fanna i chi gymryd nôl â chi reit, nôl â chi i'ch seddi. A bydd y taflenni yn ein help gobeithio wrth i chi wrando ar bregeth. Reit, dwi am ddarllen rwan. Dwi'n darllen o Llythyr Paul at y Philippiad. Siliad dwytha, da ni'n edrych ar y benod gyntaf, ar ail benod, felly heddiw da ni'n troi at drydedd benod. Am yn bod ni syl nesaf yn meddwl mwy am y Nadolig, be da ni'n mynd i wneud efo'r benod ola ydi meddwl amdani heno yn y cyfarfod Zoom sydd ganddo ni am 5. Felly, so chi'n darllen y benod, y bedwaredd benod cyn yn cyfarfod Zoom ni am 5. Mi fydd hynny yn gret. Ond dyma ni Philippiad drydedd benod. Bellach gyfeillion, llawn hewch yn yr arglwydd. Nid yw ysgrifennu yr un pethau atoch yn drafferth i mi, ac i chi y mae'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn. Yes, Paul fama'n dweud gwyliwch y cwn, doedd o'n golygu bod na gwn ffyrnig o gwmpas lle, ond oedd na bobl oedd yn trio twyllo y Cristnogion, trio i arwain nhw ar y gyfeilion. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y drwg weithredwyr, gwyliwch y rhai nad ydych ond yn gweudi'r cnawd. Oherwydd ni yw'r rhai gwir enwededig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw ac yn ymfalchio yng Nghrist Iesu heb ymddiried yn y cnawd. Bod gennyf o'm rhan fy hun le i ymddiried yn y cnawd hefyd. So rhywun arall yn tybio fod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, rwy fi'n fwy felly. Wedi enwedu arnaf yr 8fed dydd, o hil Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran sel yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith yn ddi-fai. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf yn awr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist. A mwy na hynny hyd yn oed, rwyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys y rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Yr un y collais bob peth o'i herwydd. Rwyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel mwyn i mi ennill Crist, am cael ynddo ef, heb ddim cyfiawnder o'm heiddo fy hun sy'n tarddio'r gyfres, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Ond be mae Paul yn dweud fan ydych chi'n gweld ydy, ryw ddydd mae o fel pob un arall ohono ni'n mynd i sefyll o flaen Duw. A mae'n meddwl be fydd gynnau i ddangos i Dduw. A da ni'n meddwl am bob math o bethau gallwn ni ddangos i Dduw a dweud, Elia hwn, tydi hwn yn gret, dwi'n siŵr bod ti'n meddwl mod i'n dda. Ond oedd Paul yn dweud, mae eisiau rhoi heibio pob peth arall, un peth sy'n mynd i gyfri efo Duw. A hynny ydy be mae Iesu Grist yn ei drosto fo. Ac felly mae eisiau dweud ar y diwrnod hwnnw, pan fyddai'n sefyll o flaen Duw, fydd gennai ddim byd i ddangos i Dduw, ond be mae Iesu Grist i wneud yn marw ar y groes drostai. Ac felly, mae'n dweud, wrth gario ymlaen, rwyf am ei adnabod ef.
a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, fel y caf i'r wfodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond rwyf yn prysuro ymlaen mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cyfaisinau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Gyfeillion, nid rwyf yn ystyried fy mod wedi feddiannu, ond un peth gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen, rwyf yn cyflymu at y nod i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Pob un ohonom felly sydd ymhlith y rhai eiddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych o wahanol feddwl am rywbeth, bydd atgyddiad Duw hyn i chi hefyd. Ond gadewch i ni ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi chyrraedd. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion, a daliwch sylw ar y rhai sy'n byw nôl ar y siampl sy'n gennych ynom ni. Mae'n deud wrth bobl, gnewch be dwi'n neud, dilynwch fi, please. Oherwydd y mae llawer, rwyf yn fynych wedi sôn wrthych amdanynt, ac rwyf yn sôn eto nawr gan wylo sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distryw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Poblau bryd ar bethau daearol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae'n dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff i selwael ni, ac yn ei gwneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n troi at ti heno'n sylweddoli bore yma unwaith eto'n sylweddoli yn bod ni yn dod at Dduw mawr iawn, a Dduw rhyfeddol yn wir. Y Duw drodd y môr coch yn ôl o flaen dy bobl, a'r Duw sydd wedi agor ffordd un unau hefyd, trwy holl broblemau yn pechod a'n rygioni. A'r cyfan sy'n dod rhyngddo ni yw ti di agor ffordd i ni gael dod nôl at ti trwy Iesu Grist, a phrofi yr rhyddid o fod yn blant i ti. Da ni mor ddiolchgar felly y bore yma, yng nghanol y byd yma sy'n llawn trafferthion, yn bod ni'n cael dod a rhoi yn ffydd o'r newydd, neu datgan yn ffydd o'r newydd, yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist, a'r cyfan nath o trosom ni. Ac fel Paul yn awydd ni bore yma, di cael gafel ar yr hyn sy'n cyfri ger dyfron di. Nid y cyfiawnder da ni wedi gallu i greu'n hunain, ond y cyfiawnder yma Crist wedi i ennill ar yn cyfer ni. Felly o Dduw'n tad wrth ddod ger dyfron di, da ni mor ddiolchgar am dy fab yr arglwydd Iesu. Ac wrth i ni glosio at y Nadolig, da ni ddiolchgar am i fod o yn Dduw tragwyddol gyda thi y tad a gyda'r ysbryd glân. Eto i fod o wedi dod yn gnawd a cael ei eni methlem a byw yn ymplith ni, a wynebu yn marwolaeth drosto ni ar y groes cyn atgyfodio'r bedd. Arglwydd diolch i ti am y fath waredwr. A dyn ni'n edrych hyd yn oed y rwan arno fo ar dy ddyhelaw di wrth iddo eiriol trosto ni, gan ddiolch i fod o'n gwybod beth sydd ei angen arno ni, a fod o'n gofyn i ti arllwys dy fendith arno ni. O arglwydd y Duw, helpa ni felly y bore yma i fod yn calonen agored i ti. Os gweli di fod yn dda neu di faddau i ni, feia yr wythnos sydd wedi mynd heibio, pob gair anghywir neu angharedig ddywedwyd ganddo ni o Dduw'n tad. Pob gweithred anheilwng, pob dim da ni wedi esgyluso
y dyletswyddau dyn ni wedi esgyluso arglwydd. Rhoi ni wir ei difeirwch am yn drygioni. Ond hefyd o ddiwn tad, helpa ni y bore yma i edrych mewn ffydd at yr arglwydd Iesu o'r newydd. Da ni o ddiwn tad yn gweddio dy fendith ar yn byd. Swyddoli fod yna gymaint o anghenion. Cyn arbennig y bore yma o ddiwn tad yn gweddio dy gymorth i rai sydd yn dioddau a fiechyd. Efallai rhai sydd yn ymuno fo ni bore yma o'i cartrefi ac a fiechyd o ddiwn tad yn pwyso arnyn nhw. Rho gymorth iddyn nhw yng nghanol i poen a'i ansicrwydd ac os dio hynde wyllus o ddiwn tad, neu di beri bod na iechyd yn dod, bod na gymorth yn dod yn fwy na dim, neu di beri bod y dangnefedd di'n llywodraethu yng nghalonau rhai sy'n dioddau fel hyn. Ond y bore yma o dad, yn hawydd ni ydy clywed dy lais di, felly tyrd os gweli di fod yn dda. Tyrd a siarada a'n calonau ni. Helpa ni glywed a'n clistiau, ond hefyd clywed a'n calonau. Helpa ni wyllus i blygu i dy wyllus di. Oherwydd dyma fydd yn gwneud ni'n bobl tebyg i Paul, yn bobl sydd yn gallu dangos Crist i'n byd. Clyw ni felly trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi at y gair, mi ganon ni gan neu emyn sydd wedi cael ei seilio ar eiriau Paul yn y benod yma. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i, popeth mae y byd yn brwydro i'w gael, pethau yn elw fi, nawr yn golled sydd. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Dy gael di Iesu gyda mi o'r trysor gorau sydd. Ti yw'm nod, ti yw'm rhan, fy llawenydd i am can ac fydd garaf mwy. Wow.
Wel, os ydych Beiblau gynnwch chi, trowch i'r drydedd benod o Lythyr Paul at y Philippiaid. A mi fyddwn ni'n meddwl am sawl peth o'r benod, ond yn arbennig yn meddwl efallai am ran o be mae Paul yn ddeud yn adnod 13 a 14. Gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn, ac ymestyn yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen, rwyf yn cyflymu at y nod i ennill y wobr a mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Faint ohonon ni tybed sydd wedi meddwl erioed bydden ni wrth yn bodd yn cael rhai o bwerau Superman. Mi fyddai bod yn gryf fel Superman, neu gallu hedfan yn beth rhyfeddol iawn yn bydde. Un o'r pethau o'n i arfer meddwl byddai'n braf i cael pan o'n i'n blentyn oedd cael llygyd X-ray. Cael llygyd fyddai'n gweld trwy bethau. Gweld be oedd yr ochr arall i wal ar noson dywyll wrth cerdded ar hyd y lôn. Gweld ble oedd plant arall yn cuddio wrth i ni chwarae cuddio. Gallu gweld trwy bethau pan o'n i wedi colli goriad neu rhywbeth fel yna i weld lle mae'r goriad hwnnw tybed. Bydde sa'n ni'n feddyg, sa'n ni'n gallu edrych mewn i gyrff pobl i weld be oedd yn bod tu mewn. Mae yna bob math o bethau mae'r dychymyg yn gallu mynd ar ei ôl. Ond un peth fydde llyged X-ray ddim yn gallu gwneud. Fydde gweld tu mewn i galon rhywun, gweld tu mewn i feddwl rhywun. Mae ni bobl dda am edrych yn un ffordd, ond yn meddwl mae rhywbeth arall yn digwydd. Sa'n ni'n gallu edrych i mewn i galon pobl a deall i cymhellion nhw. Gwybod pan mae rhywun yn deud rhywbeth wrthon ni, da ni'n siŵr pam bod nhw'n deud rhywbeth wrthon ni, a gwybod be di cymhellio nhw a pam bod nhw'n deud o, a fydde hwnna'n gymaint o help i ni wybod sut i ymateb iddyn nhw, achos da ni'n gallu camddeall cymhellion pobl, da ni'n gallu camddeall be maen nhw'n ddeud, be maen nhw'n ei olygu. A rhaid i ni wylio rhag bod ni yn gwneud pethau fel yna, dydyn ni? Weithiau mae'n anodd gwybod pam bod rhywun yn ymddwyn fel y gymaen nhw, pam bod nhw'n gwneud rhywbeth arbennig, ond ys ni'n gallu gweld i mewn i'w calon nhw. Yna fydde yn gwneud pethau cymaint haws yn bydde. A weithiau mae pobl yn agor eu calon i ni, a mae hynny'n help i ni. Rwan, yn y llythyr yma at Gristnogion Philippi, mae'r apostol wedi bod yn sôn am lawenhau, i fod o'n y carchar. Mae wedi bod yn sôn wrth Gristnogion Philippi fod eisiau iddyn nhw fyw yn gytun efo'i gilydd. Yn ostyngedig i'w gilydd, fod tensiynau wedi codi yno. Mae'n deud fod hyd yn oed wynebu bod yr awdurdodau yn mynd i'w ladd o. Mae'n deud bydde hynne hyd yn oed yn elw, yn fendith iddo fo mewn rhyw ffordd. Be sy'n gwneud i'r apostol y ddeud pethau fel hyn? Ac yma yn y drydedd benod, mae yn agor ei galon
Dim angen llygyd X-ray arno ni bellach, da ni'n gallu gweld mewn i galon yr apostol Paul. A da ni'n gallu gweld pam i fod o'n gallu ymddwyn fel hyn. Wel, mae yna gymaint yn y benod yma, so ni'n gallu treulio wsnosau jyst yn mynd trwy'r benod, ond dwi jyst am bigo cwpl o bethau yn fras ger eich bron chi. Yn gyntaf, mi oedd yr apostol yn dal rhai pethau mewn llaw agored. Be dwi'n ei olygu? Be dwi'n ei olygu ydy, pan mae'r llaw chi'n agored, mae rhywun yn gallu dod a cymryd pethau o'r na. Os ydych chi'n dal rhywbeth efo llaw agored, mae rhywbeth yn gallu dod a'i gymryd a. Lot o'n ni wedi cael profiad yn dydyn ni o fod cael chips ar lan y môr a mae yna wylan yn dod lawr. A dipyn o fraw i ni felly de a'i ddwy'n o. Rwan, i fynd at Paul, mae gynnon ni gyd bethau da ni yn ei cyfrif yn werthfawr, pethau da ni ddiolchgar amdanyn nhw, a maen nhw'n rhan o'r un sy'n gwneud ni be ydyn ni. Mae gynnon ni gefndir da ni dod ohono fo, donia a diddordebau sy'n cyfoethogi'n bywydau. A oedd hyn yn wir am yr apostol Paul. A mae'n sôn am rai o'r pethau oedd yn arbennig yn ei gefndir o fan yma, ynddydi? Mae'n deud i fod o yn dod o le arbennig, wedi enwedu arnaf yr wythfed dydd, o hil isel o lwyth Benjamin yn Hebrewr o dras yr Hebrewr. Oedd yn perthyn i genedl arbennig, cenedl yr Iddewon, oedd a hanes mor ryfeddol. Yr Iddewon roddodd y 10 orchymyn i'r byd. Yr Iddewon oedd yn bobl oedd wedi cael ei bendithio i harwain mewn cymaint o wahanol ffyrdd. A mi fedre fo yn falchio yn y ffaith fod yn perthyn i'r genedl yma, ond gallu adrodd i goeden deuluol reit yn ôl i Benjamin ac yna i Abraham yn de. Oedd o wedi cael ei enwi ar ôl brenin cyntaf Israel. Gan mae Saul oedd yr enw oedd yn arfer fel Iddew. A doedd ganddo fo ddim cywilydd o hyn. Dyn ni weithiau meddwl o ddarllen y benod yma bod Paul yn dweud, o na, dwi'n eisiau cael, dwi'n eisiau'r pethau yna. Ond na, oedd o'n ddigon balch bod o'n gallu edrych yn ôl fel hyn. Mae'n deud mewn llythyr arall, parag o'r orfaint sydd i'r Iddew, pa werth sydd i'r enweidiad, a mae llawer ym mhob modd. Neu lle cyntaf i'r Iddewon yr ymddiriedwyd o'r aclau Duw. Oedd wedi cael addysg dda. Fel Iddew oedd o'n gwybod yr ysgrythurau. Ond oedd o hefyd yn gwybod am athroniaeth a beirdd groeg. Da ni'n ei weld o yn dyfynnu beirdd groeg pan mae o yn Athen. A mi oedd ganddo fo ddoniau. Dawn sgrifennu. Mae'n siŵr, wel, da ni'n meddwl, ie, mi oedd ganddo fo ddawn fel bardd. Pan da chi'n meddwl am y benod ryfeddol yn Corinthiad a'r gariad. Oedd ganddo fo'r holl bethau yma. Ond oedd o'n dal y pethau yma mewn llaw agored. Oedd o'n ddiolchgar amdanyn nhw, ond oedd o'n i dal nhw mewn llaw agored. Os oedd Duw am ei cymryd nhw oddi arno fo, yn oedd o'n fodlon i hynny ddigwydd. Nid dyma'r pethau ultimate oedd yn diffinio i fywyd o. Felly mae gynnon ni bethau da a gwerthfawr yn bywydau ni. Mae'n cefndir ni y gallwn ni fod yn ddiolchgar amdanyn nhw. Rhai ohono ni cefndir o Gymru a gallwn ni ymfalchio yn hynny. Rhai eraill ohono ni cefndir o wledydd eraill o Loegr neu ymhellach draw yn y byd. A maen nhw'n beth da, maen nhw'n bwydo mewn cyfoethogi yn bywydau ni. Da ni ddim i wadu o ble da ni'n dod. Oedd yn rhefn rhagyniaeth Duw, dyna oedd y gorau ar yn cyfer ni. Mae ganddo ni ddoniau mae Duw wedi rhoi i ni. Pethau dylen ni'n neud yn fawr ohonyn nhw. Cheld un o broblemau y pietistiaeth
Dwi'n gwybod hwnna'n air mawr felly, ond y pietistiaeth oedd yn perthyn i bobl efenglaidd ar un adeg oedd bod nhw'n ystyried pob peth ynglyn â'r byd yma'n ddrwg. A pob peth oedd ddim rywsut ynglyn â'i ffydd a'r Beibl a chrefydd yna. Pob peth oedd ddim ynglyn â hynny oedd o'n ddrwg. Rhannwyd y byd yn bethau cysegredig a phethau seciwlar, ond na. Nid dyna sydd yn wir. Nid cysegredig yn erbyn seciwlar ydy'r gwrthwynebiad nac i, ond cysegredig yn erbyn pethau aniwiol. Nid sacred yn seciwlar, ond sacred yn y proffein. A felly, nid dim ond chwarae ymynedd ddyle cerddor o Gristion. Nid jyst peintio capeli ddyle artist o Gristion. Mae modd chwarae pêl-droed a rygbi a hoci mewn ffordd dduwiol. Mae'r pethau yma wedi cael eu rhoi ni gan Dduw a maen nhw'n roddion da. Un o'n hoff ddyfyniadau ydy hwnnw gan Eric Liddell, arwr mawr y ffilm Chariots of Fire. Oedd o'n Gristion, ac oedd o'n Gristion tair, dyna oedd y peth mawr ni fywyd, ond meddydodd o hyn, I believe that God made me for a purpose, but he also made me fast, and when I run, I feel his pleasure. A dyna pam bod ni'n dweud bod yna bethau da. Da ni fod i'w mwynhau nhw yn y byd sydd ohoni. Ond fel Paul, rhaid i ni fod yn ddigon ysbrydol i'w dal nhw mewn llaw agored. Pan oedd Eric Liddell yn rhedeg, oedd o'n dwyn gogoniant i Dduw oherwydd y ffordd o'n rhedeg. Os oedd ei redeg yn dod rhyngddo fo a Duw, yna Duw oedd i ddod yn gyntaf, a pan oedd o cael ei alw i redeg ar y sil, oedd o'n gweld na, nid dyna dwi fod wneud. Dwi fod neilltuo dydd hwnnw i'r arglwydd. Felly, oedd yr apostol yn dal rhai pethau mewn llaw agored. Yr ail beth, oedd yn dal rhai pethau mewn llaw gaeedig. Pan da chi wedi cael llaw ar rhywbeth, yna mae o yn saff yn eich dwylo chi, yn dydi. Un o'r gemau o'n i chwarae efo dad ydy, fydde dad yn cael ddwrno, fydde ni'n trio agor i ddwrno. Ac weithiau yn llwyddo, ond dim yn aml iawn. So oedd Paul yn aros, yn barod i Dduw gymryd rhai pethau ddi arno fo. Oedd yna bethau eraill oedd o'n dal yn dyn yn ei law. Beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf yn awr ni ystyried yn golled oherwydd Crist. Oedd ei genedl o ni wrthod o. Dyn nhw'n eisiau fod yn rhan o'r genedl. Ond dwi ddim yn mynd i wneud bod yn rhan o'r genedl yna wedi nerbyn gan fy nghyd genedl yn beth ultimate. Beth bynnag oedd yn ennill i mi, rwyf yn awr ni ystyried yn golled oherwydd Crist, a mwy na hynny hyd yn oed rwyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Mi oedd cael pob dim arall heb Grist yn golled. Felly oedd yn barod i'w ystyried nhw fel gwastraff. Nes i bod yn treulio ei fyd a'i fywyd i gyd yn ceisio'r pethau yna, ond yn colli allan ar Grist, gwastraff ydd ei fywyd o. Pan oedd pethau'n dod rhyngddo fo a Crist oedd yn glynu wrtho fo. Mae'n deud y pethau gwych, yr ymadrodd gwych yma, rwyf am ei adnabod ef a grym ei atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau. Dyna be oedd yn gwneud iddo fo godio i wely yn y bore. Neu falle dyna oedd yn gwneud iddo fo dreulio'r nos mewn gweddi. Wneud iddo fo wynebu carchar
cerydd hyd yn oed marwolaeth yn llawn. Oedd am adnabod Iesu ar y glwydd. Ac i'r adnabyddiaeth honno dyfu yn fwy. Mae'n sôn am gael, mewn llythyr arall, mae'n sôn am gael fy adnabod fel y cefais innau fy adnabod. Fel mae Duw wedi adnabod o, felly mae o eisiau cael yr adnabyddiaeth lwyr yna. Gymaint ag mae posib i unrhyw ddyn meidrol i gael o adnabyddiaeth ddofn o Dduw. O wybod am dynerwch calon Iesu tuag ato fo, a'i gariad rhyfeddol tuag ato fo. A grym ei atgyfodiad. Oedd yr ysbryd glân, oedd y tad wedi anfon i atgyfodi Crist ar waith yn ei fywyd o, yn peri ffrwyth dyfu ynddo fo. A sylwch pan mae'r apostol yn sôn am ffrwyth, di o ddim yn sôn am faint o bobl oedd wedi dod i gredu trwy weinidogaeth, bod hynny beth gwerthfawr tu hwnt. Pan mae Paul yn sôn am ffrwyth, mae'n sôn am gymeriad tebyg i Grist yn dydy. Cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hynna'n ddisgyblaeth ydy'r rhestr sydd ganddo fo. Ac yna'r trydydd peth yn y triawd, wrth i'r ysbryd glân grym yr atgyfodiad weithio yn ei fywyd, mae'n sôn am y trydydd peth, a mae'n fwy trawiadol fydd, cymdeithas ei ddioddefiadau. Wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, medda fo. Pan oedd o'n cael ei wrthod gan ei genedlu hun, oedd o'n gwybod i fod yn troedio llwybr, gnaeth Iesu gerdded o'i flaen oherwydd at ei eiddo ei hun y daeth, a'r eiddo ei hun eistedd byniasant ef. Pan oedd yn cael ei gyhuddo o gymhellion anghywir, hyd yn oed gan rai o'r bobl oedd o'n ei gwasanaethu nhw, oedd nhw'n deud bod o'n gwneud pethau gymhellion gwael. Ond mi oedd o'n gwybod i Grist gael ei gyhuddo o wneud pethau o'r man anghywir. Bod o'n bwrw allan gythreiliad trwy bennaeth y cythreiliad. Ac felly oedd Paul yn dod fewn i brofiad Iesu Grist. Wrth iddo fe gael ei farnu fel yna. Pan oedd o'n cael ei gamfarnu, mi oedd o'n gwybod i Iesu sefyll o flaen y Sanhedrin. Ac i Iesu ddweud y gwir wrthyn nhw pan oedd nhw'n ei holi o. Dyma nhw yn ei gondemnio fo. Dyma nhw yn ei drosglwyddo fo i Peilat ar ôl iddyn nhw fod yn ei gernodio fo a gwneud pob math o i daro fo a gwneud pob math o bethau iddo fo. Felly pan oedd Paul yn cael ei gamfarnu, oedd o'n dweud, arglwydd, dwi'n dal chydig bach o be oedd y ti'n ei wynebu. Ac wrth wynebu marwolaeth dan lawr Rhufeinied, mi oedd o yn cofio bod Crist wedi wynebu'r un peth. Ac wedi wynebu'r un peth ar groes. Ond wrth i Grist wneud hynny, oedd o'n dwyn y maith bechode'r byd. Ac felly oedd Paul yn dweud, dwi eisiau cael ynghyd ffurfio dy farwolaeth i. Nid i mi ddwyn pechode'r byd y maith na, ond i mi fod llew ti wedi bod. Oedd o'n cael ei gyd ffurfio am arwolaeth Iesu. Oedd o'n dal Crist mewn llaw dyn. A felly dyn ni fod. Ie, mae cymdeithas dioddefiadau Iesu. Cymdeithas dioddefiadau Crist yn rhywbeth da ni ddim yn ei fwynhau. A mae yna greithiau, nid creithiau corfforol ganddo ni efallai, ond creithiau yn calonau ni. A unrhyw un sydd wedi bod yn gwasanaethu Crist yn gwybod rhywbeth am greithiau yn ei galon. Ond maen nhw'n greithiau y gallwn ni ddiolch i Dduw amdanyn nhw, achos bod nhw'n rhoi rhyw ddirnadaeth i ni o galon yr arglwydd Iesu. Diolch i Dduw am y fraint o gael rhannu i brofiad o. A dyma'r pethau oedd Paul yn ei dal yn dyn yn ei ddwylo. A dyna'r pethau ddylen ni ddal yn dyn yn dwylo. Mae yna bethau i'w dal mewn llaw agored.
Pethau gwerthfawr, pethau anrydeddus, pethau cyfreithlon i ni fel Cristnogion i'w cael a'i gwerthfawrogi. Os i Duw ni cymryd nhw ymaith, dim eisiau ni fod yn rhy drist. Os dyn nhw'n dod rhyngddo ni a Duw, yna rhaid i ni i bwrw nhw ymaith. Rhaid i ni gael gwared ohonyn nhw. Rhaid ni cyfri nhw fel pethau i'w colli a'i gollwng yn llawen gan gredu fod cael Crist yn fwy gwerthfawr. Llydd Paul yn dal rai pethau mewn llaw agored, rai pethau mewn llaw dyn. Ond yn ola, mi oedd yr apostol yn dal ati. Dyma chi dal mewn ystyr gwahanol yn de. Mae Paul yn swnio fel sydd wedi cyrraedd rhyw le arbennig. Ydy o wedi cyrraedd? Ydy o yna? Ydy o wedi llwyddo i goncro'i elynion i gyd? Ydy o wedi cyrraedd rhyw stad o ysbrydolrwydd lle mae o wedi cyrraedd y plato? Fydd o'n oce rwan? O na. Na. Oedd o'n ymwybodol bod ganddo fo fwy o ffordd i fynd. I ddweud y gwir, oedd o'n fwy ymwybodol rwan nag oedd o cynt bod ganddo fo fwy o ffordd i fynd. Fel dwi wedi sôn o'r blaen, da chi'n gweld y datblygiad yma ynddo fo yn ei ysgrifeniadau. Yn un o'i lythyrau mwy cynnar, mae'n disgrifio hynna'n fel y lleiaf o'r apostolion. A fach, ond mae'n apostol. Wedyn, bellach ymlaen, mewn llythyr chydig bach hwyrach, mae'n dweud, ei, fi di'r llain a'r lleiaf o'r holl saint. Dwi'n sant, ond y lleiaf ohonyn nhw. Ond wedyn mewn llythyr arall, yn dipyn agosach at ddiwedd i oes, mae o yn dweud, fi di'r pennaf neu'r blaenaf o bechaduriaid. Gyda'n gwybod bod ganddo fo ffordd i fynd. Ac felly, be mae'n dweud ydy, nid wyf yn ystyried fy mod wedi feddiannu, ond un peth gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn dar at yr hyn sydd o'r tu blaen, rwyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr mae Duw'n fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Mae Paul, yr apostol, y Cristion eiddfed, sylfaenydd llu o eglwysi, yn deud, mae gennau fwy i ddysgu. A rhaid i mi gario ymlaen. Rhaid mi chwilio am y fwy sydd gan Dduw i wneud yn y mywyd i. I gael gwared ar dueddiad yma sydd gan ddau am ffrostion fy nghyfiawnder fy hunan. Ac yn edrych yn siŵr mod i'n dal dim byd ond cyfiawnder Iesu Grist. A wrth gwrs, tra da ni yma ar y ddaear, mae ganddo ni bob un le i dyfu. Mae yna anghofio'r pethau o'r tu cefn i ni. Mae rhaid i ni adael y pechodau sy'n glynu ynddo ni. Efallai ymryddhau wrth y pethau sy'n gafel yn rhy dyn yn ein calonnau ni. Mae rhaid ni droi cefn ar y pethau yna a rhoi heibio unrhyw falchder yn ei teimlo am unrhyw beth da ni di llwyddo i gyrraedd felly. A mae rhaid ni ymestyn ymlaen yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen a mynd ymlaen gyda Christ. Gadwch chi roi mewn termau ofnadwy y bersonol. Diwedd y mis yma dwi'n ymddeol. Dyna'n ei golygu mod i rwan wedi gorffen. Bod i'n eistedd i lawr at y nefo, gallai just fwynhau gweddill y mywyd a disgwyl nes cael ei fynd i dragwyddoldeb. Na. Mae Duw'n parhau wedi ngalw fi. Dwi'n dal efo tystiolaeth i'w rhoi. Dwi'n dal efo gwaith i'w wneud i ddwy'n gogoniant i'w enw. Mae Duw'n dal efo gwaith i'w wneud yn dda i ddelio fy nghymeriad i. I wneud i'n fwy gostyngedig, i wneud i fi brofi mwy o dangnefedd yn yng nghalon, i mi fod yn fwy ffyddlon, i mi fod yn fwy llawn o ffydd.
bydd yng ngweinidogaeth i'n wahanol o ddiwedd y mis yma ymlaen. Reit, fyddai ddim efo gofal am yr eglwys yn yr un ffordd a sydd wedi bod. Ond efallai bydd hynny'n rhyddhau i fi, bydd mwy o gyfle i mi wneud efengylu. Bydd mwy o gyfle i mi ddeud wrth eraill am Grist yn ehangach. Yn sicr mwy o gyfle i fwrwydro yn erbyn fy meie a cheisio dysgu mwy am gariad a thrigaredd Duw. Mae'n adnod ar ddiwedd llyfr Job sydd i mi yn rhywbeth sy'n crynhoi ngobeithio ni am y blynyddoedd nesaf. Yr adnod yma, a dwi'n gwybod bod hi'n golygu rhywbeth gwahanol yn fanna, ond bendithiodd yr arglwydd ddiwedd oes Job yn fwy na'i ddechrau. A dyna dwi eisiau. Bod Duw yn gwneud i'n fwy ffrwythlon yn y blynyddoedd sydd i ddod na dwi erioed wedi bod. Dwi am adlewyrchu Crist yn well. Dwi am ddal ati. A dyna sy'n eisiau ni gyd wneud, dal ati. Prynau da ni yn 8 oed neu da ni'n 80 neu 90 neu 100 oed. Dal ati i ddilyn Crist. Dyna ddyle bywyd y Cristion fod. Dal ati ar funud ola. Beth amdano ni? Beth amdano chi? Ydych cariad chi at Crist yn gynyddu? Ydych chi'n cynyddu'n eich cariad at eich cyddyn? Yn fwy aeddfed wrth weddio? Yn fwy cadarn eich tystio? Ydych chi'n hiraethu fwy am i adnabod o a grymu at gyfodiad? A hyd yn oed, os mae dyma'r llwybr ydych chi'n ei wynebu, ydych chi'n llawenhau wrth feddwl am brofi cymdeithas ei ddioddefiadau ef. Dyma sut mae'r hwn ddechreuodd yn o chwaith da yn ei gyflawni hydydd Crist, fel mae Paul yn dweud ar y dechrau yn y benod gyntaf. Roedd y Duw ras i chi a minnau i ddilyn yr apostol trwy estyn ymlaen, gyda llaw agored a llaw wedi cael dyn am Grist. Rhaid chi ni ganu emyn efo yn gilydd. Un o'r emynau mawr yma sydd, os da ni chymryd i o ddifri yn emyn anodd i'w chanu efallai. Cymer ar gwyfeinioes i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Cymer di fy nwylo'n rhodd, fyth i'w neithir wrth dy fodd. Cymer i o'r fy neidroed i, gwna hwyn weddaidd ero ti ac ymlaen.
Ac felly, da ni'n cael closio at Ffrwd ein Harglwydd. Ffrwd y Brenin Mawr. Wedi sôn o'r blaen ydw i am wraig mewn cartre hen bobl, a pan oedd hi'n sôn am Iesu Grist, oedd hi wastad yn sôn am y Brenin Mawr. A'r Brenin Mawr yma ddoth i'r byd yn mwyn ni, annwyd y methlem. Fi fyw bywyd mor anodd mewn cymaint o ffyrdd, ac yna mynd i ddioddau marwolaeth ar y groes. A hynny drosto ni, o'n Duw, yn tynnu ymaith bechodau'r byd. Felly wrth i ni glosio at Ffrwd y Brenin Mawr, da ni dod yn ostyngedig, yn ymwybodol bod yna gymaint sydd angen i ni edifarhau amdano fo. Edifarhau am weithredoedd, edifarhau am eiriau, edifarhau am agweddau. Agweddau. O'n i'n sôn yn y bregeth yn dod am fel da ni'n gallu priodoli cymhellion i bobl mewn ffordd anghywir. Pasol gwaith dwi wedi gwneud hynny. A da ni'n dod ger bron Duw yn gwybod yn bod ni fel Paul yn gallu deud, gobeithio. Dwi'n gweld fy hunan fel y pennaf o bechaduriaid. Ond wedyn, da ni'n dod at yr apostol. Da ni'n dod at y bwrdd yma fel yr apostol mewn ffydd. Yn dweud, mae yna gyfiawnder arall gyna i afel ynddo fo. Y cyfiawnder yma oedd yn eiddo i Grist, a mae Crist wedi rhoi o i fi. Ac felly, da ni'n plygu mewn diolchgarwch. Wrth gofio am y bara yn cael ei dorri, a'r gwyn yn cael ei dywallt, fel arwydd o'r corff a dorwyd, a'r rwygwyd ar y groes. A'r gwaed dywalltodd i selio'r cyfamod trygwyddol i'n cadw ni. Cadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn dy ras wedi danfon dy fab i'r byd. Da ni'n diolch i ti i ddanfon o i'r byd, nid mewn rhyw wisg fel angel, ond mewn gwisg o gnawd. Da ni'n diolch o Dduw Tad i fod wedi dod, ac yno wedi dod nid i fod yn frenin, i lywodraethu, ac i gael pawb i wasanaethu fo, ond bod wedi dod fel gwas. A fod wedi dod o Dduw Tad fel aberth, fel oen Duw i dynnu ymaith pechod y byd. Felly wrth i ni blygu ger dy fron, da ni'n diolch am yr arwyddion yma ti di roi i ni'n atgoffa ni. A da ni'n cyfaddau ger dy fron. Arglwydd fe wyddos ti fwy amdano ni na ni'n hunain, ond da ni'n cyfaddau ger dy fron yn aniwioldeb. Ac o arglwydd yn Duw wrth ddod fel hyn, da ni'n gofyn os gwali di fod yn dda, di'n helpu ni eto i brofi rhywfaint o realiti'r gymdeithas yma rhyngddo ni a'r arglwydd Iesu Grist. Bron fel petai ni'n yr oruwch ystafell efo fo, a fynte yn deud wrth wynebu yr aberth oedd yn mynd i roi drosto ni. Cymwch, bwytewch, yfwch cof amdanaf. Amen. Yn os brydychwyd Iesu fe gymerodd fara, ac wedi ddodiolch fe'i torodd, a dywedodd cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. A gawn ni fwyta o'r bara.
Yr un modd wedi siwpere fe gymerodd y cwpan. Gan ddweud y cwpan hwn y fy ngwaed i. Sydd ar eich mwyn chi. Gwaed y cyfamod newydd. Byddwch hwn cof amdana fi. A gawn ni yfed o'r cwpan. Oen Duw, rhan wyt yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhaw wrthym. Oen Duw, rhan wyt yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhaw wrthym. Oen Duw, rhan wyt yn tynnu ymaith bechod y byd. Trigarhaw wrthym. A dy roi ni dy dangnefedd. Amen. Mi ganon ni ar yn heistedd yr emyn ola. Yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd. Lladdwyd ef. Ac yma cofion. A ddewid roed i bawb sy'n dod trwy ffydd. Cant faddeuant wrth y groes.
a boed i ni trwy ffydd i adnabod ef a grym ei atgyfodiad. A os fydd Duw yn ei ras yn caniatáu hynny, boed i ni hefyd brofi cymdeithas ei ddioddefiadau ef wrth gael yn cydffurfio a'i farwolaeth ef, fel y cawn ni hefyd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Amen.